Oui, c'était des toiliers TQ5, la nouvelle de la main d'Ali Rachid, de Mugan Akworn, GSK, des pères et frères, nous saluons de Maïnout, d'Ali Rachid, des phrases du passeport, et ça y est, Yoral Rantmourt, Gaït, de Goussana King, des Dona, Yoral Rantmourt, et hier, Sninian, et Teknadon, et Darachid, Zoutleka Darachid. Merci. الدرشيد ثاني فراك الباسبور وقيلا ثاني تغادر تموت فرحض ما تغادر تموت اكي قال ما تفرحها تبغي تغادر تموت بغيت تروح دار تقايل وي افراح السكين ذي الحد 30 ذي مايو الدرشيد يسعى كرا تنزفين تيرزا نسين نوذ ماون يون يتوسن مليح مليح وانت تسمع تيتورا مشى ويوض ديون كنير الميس الصدوق ديون يتحمل نطاس دالي رشيد ودام داك المولد عبود يسد وكنا دي الزر ادي يرزو دالي رشيد السينير الزوفلاك شو متى شينير نصدوق نير بالليل دالي رشيد جد ذي ثلاثة طاس ويفنى بحكور ذا شو تقولك دالي رشيد Rachid Dali, c'était mon idole depuis 1971. C'est le plus grand avant-centre que l'Algérie a enfanté jusqu'à au jour d'aujourd'hui. Donc c'est le baroudeur, le goleador de la JSK et de l'équipe nationale et surtout de l'équipe nationale d'Afrique. Le joueur algérien qui a été sélectionné en une sélection africaine pour jouer un match à l'échelle mondiale. Au Mexique. Plus précisément. تغمسان قلنا نمير المجاهد الهدف في تو هضرند في الماتش كاين بريزيل كونتر لالجي سيليسيون افريكان 3-2 دي المكسيك كان دالي نتيك بان كان لي دو بوت لالجيري عندها كيف دينا مثلا محمد مالو اللي ناد يون التيتر les deux buts de Dali Rachid n'ont pas suffi pour la victoire. Chini Shfiraz dans le match qui n'a là. Shfiraz Chini. Shfiraz est encore plus Shfiraz d'un autre but que même les caméras de la télévision algérienne n'ont pas pu prendre. C'était contre le Mouloudia d'Alger, un match nul 1-1, un tir des sans élan du rond central, du gauche. Même Kawa, il a du mal à intercepter. La GSK, elle a fini par gagner le match. Voilà. Ah, d'accord. C'est le cauchemar des gardiens de but adverses. D'accord. Donc, tous les gardiens de but adverses, qu'ils soient Abdemouk de CRB, Kawa de Mouloudia, Atouga de Tunis, de Tunisie, ils ont toujours la peur noire de Dali, c'est ça? Dès que le ballon approche et Dali est dans la surface des 18 mètres, la défense et surtout les gardiens de but s'attendent à un but d'anthologie qui vient d'ailleurs. Et il a marqué des buts qui viennent d'ailleurs. J'ai suivi à la télé, je l'ai suivi sur les stades. Et des fois, lorsque les moyens ne permettent pas, on regarde la GSK à la télé. Sinon, même sur les jours des entraînements, mon rêve, c'est de voir Rachid à côté de moi, s'entraîner et marquer des buts du gauche, du droit, de la tête, dans toutes les positions. Et quel est ton sentiment sur Houssine Mitwalad Tamanik Dali Rachid? C'est quoi ton sentiment Mitwalad? Mon sentiment, c'est que je suis très, très heureux. Je demande tout le temps des nouvelles de lui. Soit ici, soit Gmourt. Et cette fois-ci, j'ai insisté de le voir accueillir vraiment. Et j'ai la chair de poule. C'est un grand plaisir de le voir à côté de moi. C'est mon rêve. Voilà, c'est mon rêve, c'est de le voir toujours à côté de moi, de se raconter un petit peu les matchs, les buts et quelques anecdotes.
غير العضيل وناكي النظام هذا ناكي دي سمام طوحان دي الزغير دي زليت تقبيليت وكي تاقلمتيد اتواليم ديس حسن تاكفارينات وماينير الزفلك احسن زلفلك رشيد الزولا بويدا فتير دي توالين دي سيال تما مرحبا يسون هذاكي ورقبتنا دراشي حسن فتشيني مي ونتخمغ تدويتني عدان ما تشفيض سنيد داوي يكون زغاوان كيني دالي رشيد كنتو غاتزغيط اقلا دي 30 مايو دا شو دا حلفونيك مي زغيط دالي رشيد ودا شو تروك دالي رشيد qu'est-ce qu'il symbolise دالي رشيد pour toi داين فرحنا طاس رشيد زرير سيك مران بحنا ماتش نساوي داك الحراره نينش نوك فردان قراص ايا اسيدي بالوا السحمومه بن داير رشيد دالي ذا مقياس القبايل يمير لا نشنو هكاكي تاغشتاكي كوفري دا مرا داير فقط سي الستاد لا لا مشطوحه غير الوقت اللي دونك بور موا رشيد سي ان سامبول اكستراوردينير للسبور الجزائريين ندوميثا سي كالكان كي نوزا دوني دي ميرفاي ديونيريس فرح الناطس اسمين جوستومون الا يلعب الشعر ولا اشتيني احسن دميسن تقصغاين ديال طمنات ديال الجزائر ثمانه تمثاني وقبيلي فينا وسكاد دم يغرم راح نجي اسكالار باس صالح ديال بكي سيار غزات النور تيكو 5 شتيني ثلاثه تقصغاين ماشا تحب هذاك جي اسكا تروحوا على السطاد تولي هذاك كي ما تغير جي اسكا لا ايه رشيد كي الناس تيزي تغيضت يقلن كاع كورن نثغ فريو او ميم طون ذيغ ذميس تقصراي ذيني دمقراغي تقصراي تيفت سيمان صديري مرني نتاعنا ذاك اللي شكون كي لا شي اسكا نحمل شي اسكا في قصراي نحمل داير لا بس سي قصراي سي قصراي ديرو لا بس شوف بس رشيد فوالا دونك c'est-à-dire c'est des chauvins مش عارف c'est quelque chose de magnifique عندنا في الغوت اللعاب نروح اكيد نواكل الحراره ندي شنو برد انا ما نضرب دارك خمن فوالا رشيد ديال تراوس وي رشيد رشيد ديال تراوس ولا رشيد جوستومون كاستي تكاتورا السي ديالك فوالا يا سيدي هذا شوت فوالا مثلا حسن تاكفاريناس يبويا سد يفترزف دالي رشيد ذا شو ترزف سكير ذا شو كان هذا رشيد هكا فوالا ثاني فكايا سد ادوسي ناس وسيد السيدي تاكفاريناس التواليم ترزف دالي رشيد ها ترى ساعه ترزف هذا ذاك الانسترومون نعم فوالا ادخل تفتح وزوال روح ايه با وي شنو ناقص تمين شنو كنا في التعليج جوستومون شنو اكزاكتوم رشيد ما تشفى سيدي بالوا صحو يا سبايا رشيد بالي دمك يا سبايا سيدي بالوا صحو يا سبايا رشيد بالي دمك يا سبايا سيدي بالوا صحو يا سبايا رشيد بالي سيدي بالوا صحبو يا سبايا رشيد بالي ودمق يا سبايا
ايوه ناكشا درشي دي رشيد رشيد درشي اللي لا خليك تما ونظرا فرحان تكبرينات يقدر يخدم تغزب تزعدي الشيء كد تاز لي سنين يجوز دا شحال نسوتا لا جينيراسيون الناس من مشطوحيت مشي اليوم تنسل دا شو دا حلفوني كالدرشي Ça fait plaisir de voir تكفى الناس Takfarinas, un chanteur quand même qui n'est pas وي un cas. وي ولازم تيفرح مليح يمد يروح هو ما كيوالي الدراشي الوكي سناني مغرايلي الوكي سناني مغرايلي زوج معاه وجماعة لكن زوج معاه إذا واحد يجي يجي غير يدير يجيك وي انت تبغى هذاك شنو كاين داوست وذاك اللي كيسنانا كاين ما عرفتي شنو شو تحمل هذا الدرشي شو تحمل لاطو تحمل ماتو برشيد دالي حمل معطوب كنتي دالي لا شنو انا غادي نسيو الزوج نشدد الحيوز يسكن شجر اسكن اسبرو ورثي سوجي يسكاتي لا بستاقي انت كيشنا ونسيت ما قلت لك تعرف شي مراين كيشنا داش شويه الثمن فوق ويفهم عفوا البيت ستم الثمن فوق ويفهم يوجد يتسوق يوجد سويسي ضغنا أحسن ضغنا شي بيتوطن سويسي ضغنا أحسن ضغنا شي بيتوطن وسألت عكس الحزن يمكن شوق الفن وسألت عكس الحزن يمكن شوق الفن نسيت دليلي لا انا سكين تكسيوت تموت تقندوث قباليه انا شكور سكين 30 مايو الا دون جماعه فرحان دي تغاد اون كاديرو à l'occasion de la robe kabyle un grand rassemblement
الدول اللي ما كيكرات يونيوين تسويت كان وداغان الى قطعت الصوم ذا كان 5 مايو سي لا جورني انترناسيونال 5 يونيو لو 5 juin c'est la journée internationale de la robe kabyle. Elle sera célébrée partout dans le monde. أما دي الكندا أما دي الإيطاليين أما دي باريس دي بكايز دي تيزي وزو أتاني هي ليلة في واحد صندوق قبايل السينير تنمير تيم تزوارا وتسناف دا شو دا حلفون ليلة إمير أقليت تما ير أرجازيس دو نازور أمبراحان تاك باريناس ليلة دا شو دا حلفون. Écoutez, on est très heureux, on est très content d'avoir aussi Tac Parinas ici chez nous. C'est vraiment très, très, très gentil de sa part. Ça fera un très beau souvenir pour Rachid. Il est très heureux. Et puis nous, ça nous touche énormément. Merci beaucoup. C'est un honneur et c'est un devoir, madame. Je sais, merci. Je sais que Rachid est quelqu'un qui a porté les couleurs de la Kabylie, de toute l'Algérie. Et qui compte beaucoup aux yeux de toute l'Algérie et de la JSK et de tous ses amis. Et je remercie tout le monde et je remercie aussi l'association. Et puis je remercie beaucoup M. Takravinet d'être passé nous voir aujourd'hui et d'avoir rendu Rachid heureux aujourd'hui. Ça nous fait plaisir. Merci. Vive l'Algérie. Vive l'Algérie. Vive la Kabylie. Vive la Kabylie. Lila, honneur, je vous ai fait honneur, je n'ai pas oublié. Lila, puisque Tac Parinas il a abordé le jour du mariage de Dalé, Lila, est-ce que tu peux nous rappeler brièvement le jour de votre mariage, toi et Dalé Rachid, c'était qui ceux qui étaient présents au mariage? À l'époque, ça ne se passait pas comme aujourd'hui. Il n'y avait pas de. C'était les hommes et les femmes séparés. Donc, le mariage pour les femmes s'est passé chez mes beaux-parents, de la rue du Vieillard. Et lui, il a fait une grande fête au stade. Ouais. Et il a ramené, voilà, comme on disait, avec une guillette, Idir, beaucoup de chanteurs. C'était une très belle soirée, un très beau mariage. Voilà, la famille était là et tout le monde était content. Ouais. Et puis, voilà. Voilà, c'est tout ce que je peux vous dire. C'est tellement lointain. C'est lointain. Donc, on a ثلاثة نزار عندنا شنو في لاسني ثلاثة واحد اسمه بيد اسمه كثير عندنا ويوث نيدير يوث نيدير أود يدير يوزقردي جنن الفل وين يغلينا ذي تورقة مدين مكتايني مقلي ضمع البلاد مالتي غاضا يوزقردي جنن الفل وين يغلينا ذي تورقة مدين مكتايني مقلي ضمع البلاد مالتي غاضا سيدي وزني الشكل انا يا ليلى على ليلى تنصب الخيرة ونخدمي تفنغي ذا السقامة إنا يسياب ونادم مدرى غضو السوية تنصب الخيرة ونخدمي تفنغي ذا السقامة يصير لك سومر تتشم بالنوثة بالليل الشفاء ليل ليالي على ليل ليل ليالي ليل ليالي
تنمير. Et voilà, Hulfoun Kamal, Miguala, un grand chanteur Takparinas, un des supporters de Rohan Sakhamik. C'est quoi le sentiment ici? Ah, je suis content, moi, monsieur. Très content. Ah ouais, Ah ouais, très content. c'est la classe en plus. Papa, c'est la classe. Takfarina, c'est la classe. Voilà. Si tu veux, on a les fleurons de la Kabylie, là. Ici. Ah oui, effectivement, c'est un fleuron de la Kabylie, Takparinas. Un grand chanteur devant un grand très bien, joueur. monsieur. Comment? Super gentil de votre part. Iboud. oui. C'est grâce à Iboud aussi, il nous a mis en contact, c'est parfait. Iboud, super gentil de sa part. C'est très gentil, Iboud, oui, c'est de sa Iboud. part. Et donc voilà, est-ce que je parle avec ton épouse? Djebar, tu passes un grand bonjour à Djebar. Tu remercies aussi monsieur Djebar, Voilà. qui est le collègue à mon papa. Ah, papa. Oui. Donc voilà. Djebar, Iboud. Voilà, merci beaucoup, TVQ5. Vous êtes super gentil. Et Très vive bien, le Kamal, je peux Caire. pas mine. Azul Fillam. Azul. Azul. Vous êtes très, très, très belle avec cette robe kabyle. Hein. Vous êtes extraordinaire. Merci. Les saints ancêtres te bénissent de Chechnak jusqu'à Matinis à Jugurta d'avoir porté cette robe kabyle. C'est une journée spéciale kabyle aujourd'hui parce qu'il y a un grand rassemblement de la robe kabyle à Trocadéro aujourd'hui à Paris. Et puis le 5 juin, ce sera la journée internationale de la robe kabyle partout dans le monde, aux États-Unis, au Canada, en France, à Bijaya et à Tizi Ouzou. ثورة أمدينير نشوف ده حلفوينم نشوف ده حلفوينم إميت مسلايض إميت ولاد تكبريناس خاميم نشوف ده حلفوينم فرحة بزاف بزاف ça fait plaisir je suis très contente de la d'ailleurs من ياسمينة نسيكم نسيت موت القبايل نسيكم نبقيت وين نبقيت سعدي merci Alors, La descendance. D'accord. أحسن وخلاف نكفو كان avec une troisième chanson وخلاف voilà d'un troisième chanteur d'Anouat أحسن. Et on va faire honneur à celui aux trois artistes qui ont chanté dans son mariage. Et en même temps, on va faire honneur à Rachid Tarnefit. السوازي ثبور الثلاق يرفد سوالين وإذا المشتاق يعيش سنين وسنزل بغي سيارة يعيش سنين وسنزل بغي سيارة بغي سيارة بغي سيارة أطلم يرسديك بالفنزيك بالفنزيك الحزن يبغضي الدنفيرنيس يدنفيرنيس أطلم يرسديك بالفنزيك بالفنزيس قولي الساول بيزريح من الدندات في الحقيس قولي الساول بيزريح من الدندات في الحقيس عندك في السوازي فبور ثلاق ورثت سوالين وإذا المشتاق يعيش نسني وسنزين بغي سيارة يعيش نسني وسنزين بغي سيارة بغي سيارة
تنميتي كتفقات سبويض دالي رشيد الشفوات وسبوات 75 ثلاثة غير نازورني مقاحنون يتمنقلات يدير زبوتش مع أقراو إقلان فغاني نس مشا المدوم زوي كان تكفرينات نزرع بالليل مكينيش في غاس دم مساكين سي اون كاسيتي دي فانو خلاهم 80 انا ما 81 نصور الزين غدا بك الجو فقراو عندنا نتولي لا فوتو ينك هاك لا فوتو نبوج مع أقراو من ميت بدا ماكني كيف يكون تغني ماشي سبوات بوج مع أقراو سو 80 اونتر 80 et 81 l'album زوار داكور دونك اسمو كثير د رشيد وي رشيد وي اسمو كثير د رشيد دالي خاطر اسمو كثير دا خاطر اسيفنا كوسان ذا استمغرا اسيفنا كوسان ذا استمغرا خاطر سنين تجمع بالفاميليا كيدو كاليك هذا هو الثنطوفاش الله يبارك اسيدي صافي خبر داركاس صافي تعرف سي تافي ذا سيفنا السان دونك اسمو كثير ديال المغرا كوبلاكي سي سا رشيد ثلاثة اوكي نعم مقدات قرويدة فوالا يزري شنو يدير المعطوب ياك هكذا ما يوث المعطوب ايوا Tirez la chaise si vous voulez vous asseoir. Plus dans le milieu, non, plus dans le milieu. Encore. نغوي يحضر خارص وما تصيغاول محيني دي الصوت نور غنتي براس المال نغوي يحضر خارص وما تصيغاول المحيني دي الصوت نور غنتي براس المال مثل العزيل الدكنان يرلعي وفاس نصف ظن ولا يغرق زلواوال تمزيق تدرساس نسن معظم وذرذ نسن في الوقت تفرس الشغال العمري وادي ورايد العمري عدي ورايد برافو Merci Katakfarinas. Altakfarinas, tu es un grand chanteur. Tu es un grand chanteur. Tu as rendu hommage à 4 autres grands chanteurs. Edir, Etmanglat, Boujma'a Agraou, Akda, Matoub Lounas. Vous restez pour l'éternité, les voix nouan, jamais Boksit, Sbollar Niakvaliyen, ou Tana Mazal, Dani Dali Rachid, Atik Sahamid Doter, Awalik Intagara Rahsen, Awalik avec Intagara. plaisir Rachid avec plaisir الميسي ناك افيك بليزير بيان سور كنا نبغى سيدنا الصفر حراشي سيد اسمه كثير كل يوم السله العاليه دونك ان شاء الله هذه اللي مازال السله العاليه بزاف نسبي في ربي تسمع مازال راشد اللي في ربي تسمع يا ربي تحلو ان شاء الله هو راوي الله يبارك لاروني راوي سيدنا الصفر اتمنى تسكوتي كاريفي لا غداني الصفراح مليح الله يبارك فيهم غادي اكيد يبقى ربي يشفى راسك ان شاء الله غادي يبقى ربي الشفاء وكي كذلك غادي يبقى ربي الشفاء وكي يمور لا شو تحول فونك مثل هذاك اشي قعدان تاكاريناس اسميتي كونزيك شو تحول فونك Je vous remercie beaucoup pour l'hommage rendu à notre célèbre grand joueur Rachid Dali. En ces moments il est un petit peu fatigué. Ça lui a fait du baume au cœur et ça lui a donné un petit peu de la joie. Et beaucoup. Et merci à vous. Et à la prochaine, Inch'Allah. Rachid, on vient à la fin de l'émission. On fait l'émission. Le prochain hommage, on espère, ce sera au Canada. Le prochain hommage, ce sera au Canada. Madassot. J'aurais bien voulu
s'appelle Mezmera. إنك مزمرة دروحها ديرها أتزمرة اكون نسمليل اكون نسمليلك دالي اكل جبار دالي رشيد جبار عبد الله اون با داليا فوالا عيبوت Il faut les faire se rencontrer. Voilà, c'est ce qu'on va essayer de faire. Exactement. Atek Saha. نمخلك les anciens. En tout cas, je vous remercie énormément. Merci beaucoup pour tout ce que vous venez de faire. Ouais. Encore une fois, merci au chanteur Takfarines. Vous avez rendu un grand hommage à Rachid. Et puis, j'espère que ça va perdurer et qu'on aura d'autres occasions et qu'il ira beaucoup mieux et que sa santé va s'améliorer, Inch'Allah. Merci, en tout cas, merci mille fois. Merci à tous. Oui, c'était des toiles intécussants que t'as تسناتين خدمت دالي رشيد زخم نميت كمال مازال ذاك دي فرنسا ماشا غتني فرنسا الكواغ سيروح نسموت نسارمس توغالين إيجرزن غير بقايت هي نشان ملي تدولين دي تدون نظن أو نديني قيمات دي تلوي إنا زوران إسرثانن إنغمسن ثيذو خليوين كشمت ذك ثودسة ثاقرا غلانت يمهالن نجياسكا سمغرض ثخريطيس إلا مادي فرنسا كندا نغمريكان إوكنا ديالي وزال نجياسكا وير. Artistes, politiques, journalistes, associations, tous ensemble pour adhérer à l'amicale internationale des supporters de la JSK. Booster les cagnottes France, Canada, USA pour tirer notre club de cœur vers le haut.